Hola chicos, ¿qué tal? ¿Cómo están? ¿Bien? Muy bien chicos, miren, el día de hoy vamos a observar y a escuchar diferentes animalitos que podemos nosotros encontrar en la región sierra. Para esto nosotros vamos a necesitar, mire, abrir bien los ojitos, destaparnos las orejitas, destapese, ¡pop! Y mire, vamos a utilizar también nuestra boquita, ¿sí? Entonces vamos a comenzar. Miren chicos, vamos a observar diferentes animalitos como les había comentado, ¿sí? Como por ejemplo, mire, tenemos a un lindo oso de anteojos. Mire, el nombre que le dan es porque mire, en su pelaje tiene y alrededor de los ojitos tiene negro y más atrásito tiene blanco, entonces se asemeja a unos lindos anteojos de este osito, ¿no es cierto? Vamos a escuchar cómo hace el oso de anteojos. ¡Oh! ¿Escuchó cómo hace? ¡Ah! Dice, ¡oh! ¡Oh! Mire, ¡uy, qué miedo ese oso de anteojos! Mire, acá también tenemos el cóndor. El cóndor, mire, es un ave muy, muy grande que nosotros le podemos también encontrar en donde, ¿se acuerdan? Mire, podemos encontrarla también en los dibujitos que tenemos en nuestro lindo escudo del Ecuador, ¿no es cierto? Miren, esta ave le encanta estar por los páramos. Ya casi no hay muchas de esta especie, por eso tenemos que cuidarla mucho, ¿sí? Vamos a escuchar el sonidito como hace. Uy, se pasó. Escuchemos el sonido, ¿listo? Ay, no quiere salir el sonido. A ver, escuche. ¿Escuchó? Sí escuchó. Hace un ruidito muy suavecito el cóndor. Muy bien. Vamos a ver otros animalitos como por ejemplo, miren, tenemos la hermosa llama. Estas llamas también viven en los páramos. Cuando nosotros nos vamos al Cotopaxi, les podemos ver, ¿no es cierto? Tienen, mire, mucha lanita porque como ya hace mucho frío, entonces deben estar muy protegidas. Vamos a escuchar cómo hace la llama. Mire, ¿escuchó? ¿Escuchó cómo hace la llama? Hace primero un sonidito y después hace ¡ah! ¡Oh! ¿Sí vio? Mire, también en la región sierra encontramos a nuestra linda ovejita. Mire, ellos también viven por los páramos, por el Cotopaxi también. Les podemos encontrar. Tienen mucha lanita porque igual que las llamas necesitan protegerse del frío, pero miren, también nosotros tanto de las llamas como de las ovejas podemos sacar la lana para que después de lavarla, limpiarla, puedan tejerla y hacer unos lindos sacos, gorras o bufandas, ¿sí? Vamos a escuchar cómo hace la oveja. ¿Escuchó cómo hace? Me. Muy bien, chicos, vamos a ver otro. ¡Oh! Mire, aquí también podemos encontrar, mire, las famosas vacas. También podemos encontrar las vacas en otras regiones de nuestro lindo Ecuador, ¿sí? Entonces vamos a escuchar cómo hace la vaquita. A ver. Uy, se cayó.
Vamos a escucharlo para que los chicos puedan repetir. ¿Escuchó cómo hace la vaca? A ver, vamos a repetir. Mu, mu. ¿No es cierto? Mire, también tenemos los lindos caballitos que en la región... mil disculpas. Que en la región costa también los podemos encontrar. Mire, unos caballitos que son salvajes. A ellos no les gusta, cuando son los caballitos salvajes, no les gusta que les moleste. Les gusta vivir en diferentes lugares, en donde no hay muchas personas. Pero también los caballitos se los puede encontrar en las granjas, donde puede usted montar, donde usted puede llevarles a diferentes lugares, ¿sí? Vamos a escuchar cómo dice el caballito. Muy bien, ¿se escuchó? Muy bien, chicos, vamos a ver otro. Mire, aquí tenemos también los burritos. Que también esos burritos podemos encontrar en otras regiones, pero también en la región sierra. Vamos a escuchar el sonido que hace el burrito. ¿Escuchó cómo hace el burrito? A ver, vamos a repetir. Muy bien, mire, acá también tenemos, mire, los lobos que también hay en la región sierra, y vamos a escuchar su sonido. Mira, escuchó cómo hace. ¡Au! ¡Au! Muy bien, chicos. Mire, también tenemos los perros que podemos encontrar, miren, nuestra linda sierra ecuatoriana, y vamos a escuchar su sonido. Muy bien, ¿escuchó cómo hace el perro? Ve, repita. ¡Wow! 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 Muy bien, chicos. Mire, también tenemos un lindo gatito. Mire, vamos a escuchar cómo hace el gatito. Ustedes ya saben. Muy bien, el gatito hace miau, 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 miau. Muy bien, chicos, esto ha sido todo por hoy, ¿sí? Muy bien, no se olviden de realizar la tarea en donde tenemos que decorar diferentes animalitos. Le pide a papá o a mamá que tome una fotito para que le envíe a la teacher Tracy y le pueda poner una carita feliz. No se olviden de portarse bien, los quiero mucho, mis vaquitas.